khami kha balance phah a ṭul i, khami khi ka hrangah cun Chelsea tumpi pali fate paruknak khi si. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Hermeneutic, homiletic kan ti vek kha, i Bible ziangtin kan zir ding i, ziangtin Pathian thu kan sim ding ti vek hna in ti, usa kan pek deuh ringring ti si le cu, i kan pawlkom hrangah hin na ngaipi hmailam ke kan karnak dingah i ṭhangso ding, a ṭhahnem ding ti hin kei cun ka hmu. Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan rak dam cio maw? Tuah cun Falam Christian Fellowship Singapore ih kan Pastor Reverend Joel Laisak Thang thawn pawlkom awknak nei ding kan si. Kan pawlkom awknak a thok ihsin a cem tiang in rak ngaihsak dingah kan lo sawm. Siapa cibai. Cibai. Na caan sunglawi tak in rak pek ih kan lungawi. Si, kei tla tuisun ti vekin kawmawknak caan in pek hi tampi lungawinak ka nei. Asile, kan siapa tu kha a thok hmaisa bik ah tio, nangmah ih na umnak, culen ziang vek si tu ah, ziang ti vekin si na um timi te le na sungkua, culen nangmah ih na lungkimnak, nangmah ih duhdan tio, ziang mi te si timi kha nangmah le nangmah in run theihter awknak run nei duak in tio. Si. Ka hmin hi Joel Laisak Thang a si. Cule ka khua hi Zalai, Laizo tlangkulh ih khua pakhat Zalai a si. Cule kannih hi unau ruk kan si, kei hi unau thumnak ka si. Cule kei hi innsang ka nei zo ih ka nupi le ka fate hi Kawlram ah an um, fate pahnih ka nei, fanu te an si. Upa deuh hi kum 11, naute deuh hi kum 6 te ding si. Siapa, Master of Divinity na ṭheh suak thei kan lo lungawipi zet. Tu cu Singapore na thleng hlan ih thu malte kan lo sut duh ih kha. Singapore tlawng na kai hlan ah khuinak pawl ah si hmun, khuinak pawl ah si pum na pek awk ih Pathian hna na ṭuan? Si, Pathian zaangfahnak in ih tlawngkai 2013 kum ah khan India ah tlawngkai ka ṭheh. Cule India ka tlun ihsin ih Tahan Faith Theological College and Seminary ah khin ih Bible tlawngsia ka ṭuan. 2013 ihsin ka ṭuan ih cule 2016 kum ah khan FBBC kawhhran ah khan pastor dingin khatiin pastor ordain ka si. Cule pastor ka ṭuan phah, cule Bible tlawng khalah khatiin hna ka ṭuan phah. 2023 kum khan ramdang tlawngkai ding khan timlamawknak ka nei ih, khati khan Kawlram lam hnaṭuan kha cu ka cawl phah ih, ramdang tlawngkai ding khan timlamawknak ka nei. Cucu tlawng na kai thok hlan khalah khan in a rak buai nasa tinak si cu tio? Si, si. Pathian in sangka in onsak ih Pathian hnaṭuannak ka rak nei rero si. Lungawi um. Cucu experience na nei tam tuk ih tu Master of Divinity na kai hnuah ziangmi si na hlawkpi bik mi? Si, mi thu te thawn pehpar aw in Master of Divinity hi India ah ka ṭheh zo. Cule ramdang tlawngkai ding ka si aw tikah khan, US tlawngkai ding ka si aw tikah khan, himi course thotho kha US khalah ka si aw. US ka ngah lo tikah Singapore khan ka ra phi ih US tainung kha ka ngah lo tikah hitawk tlawng Baptist Theological Seminary tlawngsia thawn kan tong aw ih, khati khan hitawk ah Master of Divinity kha ka ra kai betmi si. Cucu FCF hrangah Pathian ih lo remruah rori a si ti kha tuah hin a tak rori in kha a lang tio, kan lungawi nasa. Si, kei khal Pathian in khilam sangka in kharsak ih, hilam sangka in onsak in ka thei maw? Tlawng khal ka kai phah, FCFS ah Pathian hnaṭuannak sangka tla ong aw ih, kei tla ka diriam zet. Na thesis nganmi kha malte in hlawm thei pei maw? Si, kannih, kei hi master ka rak ṭheh zo ruangah khan thesis ti khan ngan lo khan term paper khan ka ngan. Paper ka ngan ih, si paper hi tui semester hin ka ngan ruri. Cumi lakah ka thinlung ih lang zetmi ka nganmi cu mark a tumpi 8, a fate 22 ihsin 10, 52 tiang khi, khimi sung kha Misunderstanding and Formation, Discipleship Through Failure ti khan thutlangpi kha ka rel ih, khati khan paper ka ngan. Cumi sungah cun cangantu Mark hin dungthluntu pawl ih sambaunak, tlaksamnak kha tampi a run ngan. Cucu a run ngan dan te khi Mark a tumpi 8nak a run thawh tikah khin mitcaw pa Jesuh Khrih a damter. Cun mitcaw pa Jesuh Khrih a damter tikah khan voikhat ah khan mitcaw pa kha dam lo. Voihnih te, voihnihnak tiang kha tuah. Cule a kharnak khan mitcaw pakhat kha damter lala. Khai mitcaw a damtermi cu hmakhat te ah khua a hmu. Cumi karlak ah khan dungthluntu pawl in Jesuh Khrih a thih ding thu a sim tikah dungthluntu pawl kha an theithiam lo. Dungthluntu pawl in ziang a rel ti an theithiam lo. Sinain khai dungthluntu pawl i sambaunak, tlaksamnak kha dungthluntu pawl an tling lo ti lam kha si loin cangantu khan hi an tlaksamnak hi Jesuh Khrih in an nun tuah ṭhatnak dingah a hmang a si ti khan cangantu khan tumtahnak neih khan a run ngan tikah ti. Cumi ka siar tikah tuisun zumtu dungthluntu hrang khalah kan sambaunak, kan tlaksamnak hi Pathian in caan tampi ahcun kan nun remṭhatnak dingah in hmang ti khan ti. Challenge le encouragement lam khan thutlang komnak kha ka run tuah a si. Si. Va siar cak um ve tio. Kannih te kan rak siar ban pei maw ti cu? Siar ban e, siar ban e, siar theih kan rak hngak lo nasa, ai, siar cak um nasa tio. Kan midang na nganmi kha minung tam a siartu pawl in i thazaang an ngah cio ding ti kha kan zum i na nganmi par khalah i Pathian in tio lo thluasuah hram seh ti kha, Seh, rak lo seh. Tu challenge timi kha malte na rel i, tu na umnak kha rel aw vekin ka thei nain kum 3 si maw na kai kha M.Div? Kum 2 si. Oh, kum 2. Kum 2 na kai i hemi sungah ziangmi challenge tete si na tong? Si, challenge vun ti hin, tlawngkai phah, hi lam i pastor hnaṭuan phah si tikah khan, keimah hrangah cun, FCFS i pastor hnaṭuan in ka um kha ka duh vek khan keimah khan caan ka pe thei lo. Pastor dinhmun i tuah ding thil tampi kha tlawngca thawn a si tikah khan ti, khami kha balance phah a ṭul i, khami khi ka hrangah cun challenge pakhat ah khan a tel. Cule, a dang le cu, Singapore ka rat tikah khan i Kawlram lam i Pathian hnaṭuan kan si tikah ti, na Singapore i inn ei ding, umnak ding pawl kha ka ve vun ruah tikah khan khi inn lam i nufa pawl vun ruah bet tikah khin ti, minung dan khan, kha vek te khal khi, ka hrangah cun challenge pakhat ah khan a rak cang. Cu khami caan tete lai ah Pathian nih ziangtin si, ziangtin a lo bawm? Cule Pathian thu ah caknak ding ziangtin si na pehtlaih aw? Si, leitlun minung hmuahhmuah cun nun ah hin sawmngiarnak challenge si kan nei cio i ti. Si, ka nun i harsatnak challenge ka neih tikah khin Bible bung cang ka nun i rung lang zetmi cu Filipi tumpi 4 fate 6nak khi si. Ziang thu hla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinten nan ṭulmi kha Pathian hnenah dil uh. Lungawi ten dil uh. Cuticun minung i ruah ban lo ti, Pathian i hnangam daihnak in nan thinlung a lo luah khat ding ti Bible cang te khin, ka nunnak khin thazaang in pe zet. Cuvek i ka nun i ziang ka ti pei challenge deuh, harsatnak deuh, buainak deuh ka ton a si le khi, thlacam, Pathian ke khami kun thlacam khin, khiti nun ka tuah tikah khin ka nun hi a zaang. Cun ka rualpi pawl tla an ti ṭheu, nang cu tlawng na kai i khi phurrit na nei lo tuk bang tla in ti ṭheu i ti. Si, khi Pathian ka pawl dan ti, Pathian ke hram ah kun in i thazaang ka lak dan si. Oh, ropi nasa tio. Si, nannih pastor pawl khi, mipi khal i tam tuk kan lo thlirmi nan si tio. Hiti kan lo zoh ahcun vei tampi cu harsatnak nei lo vek tla khi nan bang, nan mithmai tla hi pan ringring i, cumi ah Pathian in tak rori in a lo umpi ti kha tuah i na run rel suak tikah thazaang khal kan ngah zet si, kan lungawi. Seh lo, lungawi. Tu Saturday ah graduation day na si ding i tio. Rei lo te ah Kawlram na tlung sal ding i. Si, si. Cucu, na zirmi M.Div ah ziangtin si church and ministry hrangah ṭangkai thei dingin na tumtah Kawlram ah? Si, Pathian in in hruai ding i thaisun hi, zarhte sun hi graduation ding si ta i, ni 27 khi tlung ding ka si. Si, ka zirmi course hi Master of Divinity hi a hleice in, theology, cule, biblical study kan ti maw, cule church history, cule leadership lam, mission thawn pehpar khal hin himi Master of Divinity course ah hin kan zir si. Cule himi course hi hleice in pastor ṭuan ding hrang le rawngbawlnak te, Pathian hnaṭuannak pakhat khat i tel ding hrangah hin himi course hi a ṭangkai zet. A hleice in thusim ding ti vek ah te, hermeneutic, homiletic kan ti vek kha, Bible ziangtin kan zir ding i, ziangtin Pathian thu kan sim ding ti vek pawl tla khi kan zir tikah teaching le preaching hrangah hin te, kan zirmi course in nasa zetin hmailam Pathian hnaṭuannak ah in bawm ding, ka hmang ṭangkai zet ding. Lungawi um nasa tio. Tu nangmah i na zirmi thawn pehpar in tla midang kha tampi thazaang na pe ding in khami hmang ihsin tla tampi zirnak tla na pek thei vivo ding si cu tio. Si rori, si rori, cumi cu ka thinlung i saduhthah le tumtah si. Usi rual vekin minung tampi hi Kawlram huap in Bible tlawngkai kan tam vivo thlang i tio. Himi in kan rampi hi Pathian thu lamah kan ṭhahnempi in na hmu maw? Si, ka hmuh dan cun Pathian thu kan zir, Bible tlawng kan kai tikah hin kan khua le kan ram, kan kawhhran, kan khuatlang hin tampi kan ṭhatpi in ka hmu. Bible tlawng hi kaitu tam deuh deuh sehla ti, tu i evangelist, pastor, missionary kan ti pawl khal hi Bible tlawng ah ṭha tein Pathian thu zirnak training nei sehla cu zirhnak sual kan timi khal hi a kiang deuh lam ding ka zum, keimah i hmuh dan ah maw. Bible Pathian thu kan zir lo tikah hin kan rel ding lo, kan sim ding lo tla kha a caan ah cun kan sim caan um. Cule minung cu emotion i feh luan tla kha olte i kan emotion kha feh luan tuk law in ziangtin ti Pathian thu thawn ziangtin kan balance ding timi khi kei cu Pathian thu a zir thei tamtu le zir tamtu cun khi lam khalah khin tampi a ṭhathnempi in ka hmu. Cucu Pathian hnaṭuan dingah cun zir tam rori kha ṭha tinak si cu ti. Si rori, cucu keimah i hmuh dan rori si. Pathian hnaṭuan ding kawhhran ah rawngbawlnak pakhat khat i tel ding cun Bible tlawng kai in ti Pathian thu zir sehla cu na ngaipi in kan ṭhathnempi ding. Oh, si, si, si. Cucu Kawlram nan kawhhran ah an hlawkpi tuk nan ka zum tio, na tlung sal le cu. Cucu Kawlram na tlung hnuah ziangmi si tuah na tum? Si, Kawlram hi tufangte hi ram buai le harsat a si tikah ti, Falam lam kawhhran khal hmun dangdang ah ṭhekdarh khan si tai. Cule Tahan ah hin umhmun khuar lawlaw sehla. Cule keimah i tumtah cu nauhak fimthiamnak zirnak ding harsa pawl kha hrangah khin maw, education center pakhat te tla tuahsak thei sehla. Cui nauhak pawl kha Pathian thu thuthang ṭha kha an nunnak ah ci tuh in ti. Leitlun dan khal i fimthiamnak Pathian thu thawn khal in khiti khin sawmdawl sehla ti khi ka thinlung i vision ka neihmi si ti. Cumi lengah Pathian in sangka in onsak si le Bible tlawng lam khalah ti thei tawk ṭuan thotho sehla. Bible tlawng zirh lam khalah khin ti. Cucu si, ka thinlung i saduhthah cu si. Lungawi um nasa tio, na tumtahmi a hlawhtling ding khal kan beisei i hlawhtling hram seh ti khal in thlacamnak khalah kan run lo mang ding si, Siapa. Ka lungawi si seh lo. Na feh hlan te ah FCFS hrangah ziangmi thucah si na tan duh? Si, FCFS hi Pathian in a din thok ihsin tuisun ni tiang lam a hruai i thluasuah tam tak a pe in ka hmu. A hleice in hitawk Singapore ka thlen hnu tu hi kum 2 ka um thlang ding i ti. Cumi sung khalah FCFS hi Pathian in a thluasuah zet, kan ṭhangso zet in ka hmu. Cule pawlkom khalah hin pumpe awtu pawlkom ṭek pasarih lai kan um ta ti, EC kan um. Cuvekin pawlkom a cah theinak dingah, Pathian hnaṭuannak cah theinak dingah ti khan nasa zetin pum kan pe aw in ka hmu i ka lungawi zet. Si, pawlkom hmailam ke a kar i a cah vingvonak dingah cun Pathian hi pakhatnak ah kan ret i thlarau lam thil le taksa lam thil kan ṭhen fel i thlarau lam thil kha a pakhatnak kan ret i Kawl ṭong vun hlang in ti usa kan pek deuh ringring ti si le cu kan pawlkom hrangah hin na ngaipi in hmailam ke kan karnak dingah ṭhangso ding, a ṭhahnem ding tihin kei cun ka hmu si. Tu cu FCFS la hi mino kan tam vivo i tio. Singapore mino pawl hi hnakin ṭhangso dingin ziangmi si ruahnak na pe duh? Si, ṭhangso sin dingin ruahnak pek ka duhmi, dan ka duhmi cu pastor ka si vekin Pathian ṭihzah sehla ti. Pathian ṭihzahnak ah hin thil hmuahhmuah hi a um cu a phum aw thluh. David siangpahrang khal khin mino pawl hnenah a thih pei tiah, "Ra u law, mino pawl, Pathian ṭihzah dan ka lo zirh ding," ti ka si. Cuih Pathian ṭihzahnak ah cun hmuingilnak ti, character kan timi, nuncan ṭha kan timi kha hi Pathian ṭihzahnak sungah a um thotho si. Cangantu pakhat in ca rak ngan i kan thei ṭheu ko ding ka zum i, minung hin sum le pai kan hloh si le zianghman kan hloh hrih lo ti. Kan harhdamnak kan hloh si le ti, thil hrekkhat kan hloh si ti. Asinain nuncan kan hloh si ahcun ziangkim kan hloh thluh ti. Cuih nuncan kan timi le Pathian ṭihzahnak hi ṭhen theih lo si. Cunah Singapore um mino pawl, ram ṭha, ram nuam i ra um kan si tikah ti, Pathian ṭihzahnak te kan neih lo a si ahcun, cuih Pathian ṭihzahnak kan neih lo a si ahcun kan nun hi taksa dan ah ṭhangso zet si in ṭumsuk kha a rak olte si. Cunah Pathian ṭihzahnak hi kan mino pawl hin kan neih ding i, Pathian in in hmu, Pathian in in thei timi thinlung te hi ti kan nunnak kan neih ringringmi te hi. Cucu cah ka duhmi si. Kan lungawi nasa, Sapa. Kei Sia Joel thusim ihsin thazaang ka ngah ringring i tio. Nang te thazaang na lak ringring ṭheumi Bible cang in sim thei pei? Si, hmasa khalah duak tite khan ka rel ta zo ti, Philippi sung ta kha ka rel i, cu lo khi Joshua a tumpi 1, 2, 3 sung kan siar si le, Israel mi pawl kha Kanaan ram lut thlang ding an si tikah, Pathian i lamhruai dan khi danglam zet cu, Tipi Sen kha cu a kanter Pathian in. Asinain hinah Jordan tiva kha cu Pathian a kanter nawn lo. Pathian in nan ke i nan palmi cin kha nan ram si ding ti. Zumnak in ke an kar. Ti te kha ti, Joshua tumpi 3 sung kan siar si le, khami kha a rung lang i. Cunah ka nunnak khalah hin Pathian kan rinsan i zumnak i ke kan kar ngam zat hin Pathian a phuang aw ti hi keimah i nunnak khalah ka tep i ti. Cucu khal hi thazaang ka laknak si. Pathian rinsannak thawn, zumnak thawn ke ka kar a si ahcun Pathian kutcak, Pathian i thil ti theinak ka hmu rori ding. Pathian hi a thutiam ah a ding hnget a si timi hi keimah i nunnak khal i thazaang ka lakmi si. A ropi nasa tio, Sapa, i yang si, minung lam, i leidan in kan ti kei cu tio, minung lam zoh in cun nangmah cu na te nain na rinnak kha cu tum tak a si ti kha na run relnak sin kan rak hmu thei tio, kan lungawi nasa. Pathian khal in lam lo hruai vivo hram seh. Seh, ka lungawi. Lungawi. Le Sapa, i netabik lamah tio, nangmah i na rel duhmi, na siaherhmi, i fellowship hrangah khal siseh, cule mipi hrangah khal siseh, nangmah i na siaherhmi um a si len, i na duh cencen tiang kha na run rel thei. Si, siaherh deuhmi ka thinlung i ummi te ti, i a hleice in fellowship hrangah. Si, fellowship kha hmasa khalah ka rel duak zo i, EC siseh, pawlkom ṭek pasarih i pum pe awtu pawl siseh, nasa zetin i pum kan pe aw i hi pawlkom hrangah, pawlkom ke kar cahnak ding hrangah ti. I nasa zetin hna kan ṭuan ka zoh tikah, i kan pawlkom EC le pawlkom ṭek in hnaṭuantu pawl hi an bang zet si. I cunah keimah i ruah dan ahcun hi kan pawlkom hin full time i hnaṭuantu pastor va si kher lo hmanah pakhat tal hi ti, khiti a kilkip i hnaṭuantu ding hi kan pawlkom hin pakhat tal nei sehla. Cui kan neih si le hi pawlkom tui EC pawl i phurrit le ziang khal kha na deuh a sawng ding i, hi khin kan pawlkom kha na pin in cahter sim pei maw ti kha ka ruat ti. I pastor full time i kan neih thei ding kha cu i thinlung saduhthah cu sinain Singapore dinhmun kha cun pawlkom kan si tikah full time rori pastor neih kha cu a rak har deuh men thei. I worker ti hnaṭuantu pakhat khat kha kan pawlkom hin full time vek khan nei sehla. Cule kan pawlkom kha kilkip i hna kan ṭuannak ah khan i tu hnakin kan kikar a cak deuh pei maw ti kha keimah i thinlung i ka neihmi te ummi te cu si. Si. Kan thusuhnak ah a tel lo nain ka curious mi pakhat cu Singapore ah ziangmi bik si na ngai ding, Kawlram na tlung le? Ai, ka rak ngai nasa ding. A hleice in i fellowship i zarhpi sun kan khawm, Pathian kan thangṭhat hi ka ngai nasa ding. Hi Singapore fellowship hi a danglam zet ka ti. Hmun dang fellowship le ziang khi ka zoh ṭheu tikah ti. Ani Singapore hi FCFS cu Falam hrinza kan zate rori hmun khat ah hitawk ah hin kan fun khawm aw cu. Cule hmun khat te ah hitiin kan fun khawm aw i zarhpi sun ah mino 400 500 lai kha ti Pathian thangṭhatnak hla phur zetin kan sak tlang, Pathian kan thangṭhat tlang khi i ka rak ngai nasa ding. I thla nei sehla cu ka ra zam ning ti ka rel vek kha maw kan si. Si, tio. Na run ngai viau ngai ding. Ngai nasa ding, ka ngai nasa ding. Si, si. Kan i khal kan lo ngai zet nasa pa. I tu ah, tu Kawlram na tlung hnu ah maw, nangmah personal lo contact duhtu an um a si len, khami kha Facebook in maw, phone number in maw, ziangmi ah si an lo contact olsam biknak ding? Facebook hi olsam ding ka zum. Cule ka phone number hi Kawlram dinhmun cu ti, phone number hi a caan le chung a lo caan ka tam tikah ti, ka Facebook hi cu El Thang ti khan ka tuah maw? Sim nang tia. Kan lungawi nasa sia pa. Ka lungawi tuk kei tla, sia lo. Kan pawlkomnak a thawk ihsin cem tiang in rak thlir sak ruangah nan zaten parah kan lungawi. Kan pawlkom awknak rak thlirtu nan zaten thazaang nan ngah cio ding kan zum. Leh hnuah kan tong aw leh sal ding, nan zate parah Pathian thluachuah um hram seh.